Khapangni takute buksong lamsogo jotono no tini update rok hingkhe bubagrani creator tipralen ni kaisa Facebook group tongmani belai kheno group kotor 54k plus member tongmani ajagao 54,000 ni slai phano bisi member tongmani group abo atom kaisa mia horono biyang bojani kamai thangka delete dekhai jaka na strike dari jaka obono non chung tini saiman lainai tang ban khai dima klaikha group no chung jotono o group o kaham hanya chini tipra sarok milioi group o jotono share khaileo haibano tini tanga group ring thana nang o beparan chung tini saiman lainai kisa sasa gangkai ang google o group ni bepar kisi sasa nai nemani norok jagao tamni suijak nukhuna o group already india o available niya ban khaika o jagao baksaba video kaham bo post khayo hamya bo post khayo kok kaham siyo abagai oro restrict laimani bagai ain goto babe borok o group no tabuk poddo khaitani gra khata gai jotono mata no group yang thangana nei gai je ani saiman man mote norong nang funugui rika gai future rok ba fada phaya saimia jodi ba phaige ba kaham jodi na phaya hangka ke ba total group lokai chanai ta gangkai norok jotono saiman ba khna tabukai khapangni takute buksong current kri ni bagai video norok nang lagatar publish khai meng tong phunugui meng tong abagui ang norok no jotono sorry sano chin parao abo current kri sapano buike bises thanglak 7 din current kri hangkai tinin bagasungno hambai।